I'd just like to take the opportunity now to just introduce our visiting monk from Thailand. His name is Ajahn Dtun, and he's been a monk for roughly 25 years in the tradition of the forest tradition of Ajahn Chah, and it's really only been over the last 10 or so years that he decided to establish a monastery of his own. Before that, he was still practicing, looking for quiet places, finding places to practice. And so it's been very difficult to, for want of a better word, lure him out of the forests of Thailand to come and visit us in Thailand. But he did agree because we made the point that the real reason we wanted him to be here is so that he can be of assistance in the Dhamma, that he can be of assistance to us in our practice of Buddhism. And so tonight I wanted to invite Ajahn Dtun to give a bit of a speech here. I'm not sure which course this is going to take, obviously leaving that up to him, but obviously, hopefully, rather afterwards, there will also be the opportunity to ask some questions. So I just, without any further prattling of my own, I shall just hand the microphone over. And the Ajahn Karyano, who actually kindly agreed to come over from Melbourne, will be translating. พรหมวังโสและคณะสงฆ์วัดป่าโพธิญาณก็ได้นิมนต์ให้มาเยี่ยมพระภิกษุสามเณรตลอดจนได้มาเยี่ยมพุทธสมาคมหรือสมาคมชาวพุทธแห่งนี้ Today is a good opportunity for me to come and meet you all here. I've been invited by Ajahn Brahmawangso and the Sangha, the community of monks at Bodhinyana Monastery, to come and visit at this time. ก็มีความยินดีที่ได้มาพบมาเห็นพวกญาติโยมทั้งหลายซึ่งเป็นญาติทางธรรม And it makes me happy to come and visit the Buddhist Society of Australia to meet with you all, who I consider as like my relatives in the Dhamma, my friends in the Dhamma. ถึงแม้ว่าจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาแต่ว่าก็เปรียบเสมือนกับแม่น้ำหลายสายซึ่งไหลลงสู่ท้องมหาสมุทรก็มีรสมีกลิ่นมีสีเช่นเดียวกัน Even though all of us here come from many different backgrounds and nationalities, we're all headed in the same direction and have a common theme, just as all the water that runs into the oceans from streams and rivers, when they reach the ocean, all that water has the same taste, same salty taste. เมื่อได้มาพบกันก็เหมือนกับเป็นญาติทางธรรมนี่ความจริงชาติความเกิดขึ้นมาโดยปกติแล้วเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนประเทศไหนก็ตามเมื่อมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแก่มีความเจ็บมีความตายเป็นธรรมดาเหมือนกันหมดทั้งโลกนี้ So when we meet together like this, we're meeting as if we're all relatives related to each other in the Dhamma, and we're all beings, human beings. We all have been born into the world, and having been born into the world, we're all subject to the same truth that we'll get older and eventually we're going to die. All of us will experience that. คนเราทุกคนซึ่งเกิดขึ้นมานั้นก็มีความรู้สึกว่าจะแสวงหาความสุขในโลกนี้ซึ่งคนทั้งหลายคิดว่าเป็นความสุขที่แท้จริง
having been born into the world, we all have the same feeling, the same yearning in the mind to seek happiness, and we generally will start to look for happiness, seek happiness from the world. ทุกคนก็ดิ้นรนแสวงหาความสุขอันเกิดจากวัตถุธาตุทั้งหลายอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหลายซึ่งคนทุกคนนั้นคิดว่าเป็นความสุขที่แท้จริงบางคนก็แสวงหาความสุขในทางที่ผิดศีลธรรมบางคนก็แสวงหาความสุขในทางที่ถูกศีลธรรม All of us are seeking happiness, but we tend to seek material happiness that depends on this happiness that comes from sensual contact. Say the happiness that comes when the eyes see a form, ears hear a sound, and so on. Sensual happiness or material happiness. Some of us seek happiness in ways that are in line with what is moral and ethical, but some people seek happiness in ways that it would be considered immoral. ความจริงคนทั้งหลายนั้นมีความหลงเพลิดเพลินอยู่กับความสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสว่าเป็นความสุขที่สูงที่สุด Generally, all of us tend to indulge in the kind of happiness that comes from sensual indulgence, indulging our senses, and we tend to see that there's nothing more higher than that. We see that is the highest kind of happiness. แต่ยังมีความสุขที่เหนือไปกว่านั้นอีกคือการทำจิตให้สงบ But there is a happiness that's higher or beyond that, and that is the happiness that comes from when we make our minds peaceful. การทำจิตให้สงบนั้นก็ยังมีความสุขที่ยิ่งไปกว่านั้นอีกคือการทำกิเลสให้สงบ Making our minds peaceful means we'll experience a deeper, more profound happiness, and this is the happiness that comes from when the mental defilements or afflictions have been abandoned, given up. ยิ่งความโลภความโกรธความหลงบรรเทาเบาบางลงไปมากเท่าไหร่ความสุขที่แท้จริงก็ย่อมปรากฏขึ้นภายในจิตใจของบุคคลนั้นพระพุทโธจึงตรัสไว้ว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี The more we are able to let go of our greed, our hatred and delusion, then the more happiness we will experience inside of our minds. And just as the Buddha said, the highest kind of happiness is the happiness that comes from a peaceful mind. ความจริงคนเรานั้นเกิดขึ้นมาแล้วก็พยายามแสวงหาความสุขภายนอกแต่เพียงอย่างเดียวแต่ว่าความสุขอันเกิดจากวัตถุธาตุทั้งหลายเป็นเพียงเพื่อบรรเทาความทุกข์ภายในจิตใจของเราเพียงชั่วคราวเท่านั้นไม่ใช่เป็นไปเพื่อดับความทุกข์ภายในจิตใจของเรา The general way of human beings is to seek temporary relief from mental suffering by indulging in material happiness, the happiness that can come through the senses. But that kind of happiness can only lead to a temporary abatement of any suffering in the mind. It doesn't lead to the real extinction of suffering. ถ้าเราทุกคนพิจารณาถึงความจริงของชีวิตให้ดีชีวิตของมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายมีความเกิดขึ้นมาแล้วไม่มีใครล่วงพ้นความแก่ความเจ็บและความตายหรือความแตกสลายไปได้ If we really think about it and contemplate it, it is the lot of all sentient beings, humans, animals, whoever, that having been born into the world, we have to come face to face with the reality that we'll get old and we'll die. เพราะฉะนั้นจิตของคนเรานั้นมีความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายของตัวเราว่าเป็นตัวตนของเราจึงมีความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายบุคคลอื่นว่าเป็นสิ่งที่สวยงามจึงมีความยึดมั่นถือมั่นในวัตถุธาตุทั้งหลายว่าเป็นของตนความโลภความโกรธความหลงจึงเกิดขึ้น The very cause that gives rise to all this greed, hatred and delusion is the attachment to this body of ours as being my body. This body belongs to me.
or other people's bodies. We attach to other people's bodies as being something attractive. สิ่งที่เราเคยชินภายในจิตใจของเรานั้นเมื่อร่างกายเราแปรเปลี่ยนไปมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนจิตใจเราก็เป็นทุกข์เมื่อร่างกายแปรเปลี่ยนไปสู่วัยชราจิตใจก็เป็นทุกข์เมื่อร่างกายนี้จะแตกสลายจิตใจของเราก็เป็นทุกข์ But when this physical body experiences the pain of illness, when it's sick, then the mind starts to suffer because of that. And when we start to experience the pain of old age, then we suffer because of that. And eventually when we experience the pain of death, then the mind suffers because of that. เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติมีปัญญาพิจารณาให้เห็นความจริงว่าร่างกายนี้เป็นจิตใจของเราหรือเปล่าหรือร่างกายนี้ใช่จิตใจของเราหรือเปล่าหรือจิตใจของเรานี้ใช่ร่างกายนี้หรือเปล่าถ้าร่างกายนี้เป็นร่างกายของเราจิตใจของเรานั้นต้องบังคับบัญชาให้ตั้งมั่นอยู่ได้เมื่อมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเราก็ต้องบอกให้หายป่วยได้เมื่อร่างกายจะแปรเปลี่ยนไปเราก็ต้องบอกให้ตั้งมั่นอยู่ได้เมื่อร่างกายจะแตกสลายเราก็ต้องบังคับให้ตั้งมั่นอยู่ได้ไม่ให้แตกสลายลงไปแต่ความจริงนั้นร่างกายนี้ก็แปรเปลี่ยนไปตามธรรมชาติของธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเมื่อมีสภาวะไม่ปกติก็แตกสลายไปในที่สุด So we have to reflect on this truth and ask ourselves questions. Is my mind the same as my body, this body here? Is the body the same as the mind? If the body and the mind are the same thing, then when the body gets ill, we should be able to bring it under our control and say, don't get ill. And when the body experiences aging, gets old, the mind should be able to say, don't get old. Or even at the end of our life, when the body is breaking up and dying, if it was really the same as the mind, our mind should be able to say, don't die, and control it. We should reflect on this. ถ้าเรามีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นความจริงของร่างกายคือพิจารณาเห็นความแตกก่อนที่ความแตกจะมาถึงพิจารณาเห็นความตายก่อนความตายจะมาถึงจิตใจของเรานั้นจะไม่สะดุ้งกลัวต่อโรคภัยไข้เจ็บต่อมรณะภัยทั้งหลาย If we really contemplate this truth, we'll start to see that illness is natural. It comes naturally to the body. Death is natural. It comes natural to the body. The more we contemplate this, then the more prepared for these simple truths the mind will be. So then our fear and our aversion to these simple realities will abate and we'll be able to accept them more. จิตใจของสรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นล้วนมีจิตใจซึ่งปรารถนาความสุขด้วยกันทั้งนั้นถ้าเรามีสติมีปัญญาสังเกตดูจิตใจของเราให้ดีบางครั้งจิตใจของเรานั้นที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นจิตใจของเราบางครั้งทำไมมีความทุกข์ใจความไม่สบายใจเกิดขึ้นถ้าเป็นจิตใจของเราจริงแล้วจิตใจของเราทุกคนนั้นคงจะไม่มีความทุกข์ภายในจิตใจของเรา All sentient beings are subject to these simple truths. Even the mind, the human mind, if we attach to our mind as being my mind, if we have that view that this mind has an owner, then we should be able to stop it from ever experience any unhappiness, pain or suffering. เพราะฉะนั้นพึงพิจารณาเห็นความทุกข์ซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเราและหาเหตุของความทุกข์และหาทางที่จะดับความทุกข์อันนั้น But we should contemplate to see what is the cause of suffering in the mind and what will be the cause for the extinction or the ending of suffering in the mind. เราควรที่จะมีสติมีปัญญาดูแลรักษาจิตใจของเรานี้ให้ปราศจากความทุกข์ภายในจิตใจของเรา We should use all our mindfulness and wisdom to protect the mind, look after the mind and free it from all suffering. ถ้ามีความฟุ้งซ่านมีความทุกข์ใจไม่สบายใจเกิดขึ้นเราก็ควรที่จะกำหนดสติกำหนดสมาธิเพื่อที่จะตัดอารมณ์ความทุกข์ใจออกไปจากจิตใจของเรา
when we're caught into restlessness and stress and worry, we should use mindfulness and awareness to deal with these mind states. ควบคุมจิตใจของเรานั้นให้อยู่ในขอบเขตของศีลธรรมคือให้อยู่ในขอบเขตของศีล 5จิตใจของเรานั้นก็จะมีความสงบเยือกเย็นในระดับหนึ่ง If we contemplate our morality, the 5 precepts, and bring our minds and our thinking and ways of behaving in line with the 5 precepts, we will be able to keep our minds in a cool and happy state. พวกเราทุกคนซึ่งเข้ามารวมกันทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาและฟังธรรมนี้เราทุกคนก็คงที่จะเห็นความจริงของชีวิตแล้วว่าความทุกข์ทั้งหลายมีอยู่ภายในจิตใจของเราจึงพยายามที่จะพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้ดียิ่งขึ้นไปหรือพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้พ้นไปจากความทุกข์ทั้งมวล All of us who gather here together to practice meditation together, we should be able to see that the cause of all our unhappiness and suffering lies within our own minds and hearts. And if we put effort into developing and training our minds, then we should be able to gradually eradicate all of that suffering. เพราะฉะนั้นการแสวงหาวัตถุสิ่งของทรัพย์สมบัติภายนอกนั้นเราก็แสวงหาตามสติปัญญาความสามารถของเราซึ่งพึงจะแสวงหาได้เพื่อการดำรงชีวิตเพื่อความอยู่เป็นสุข As far as living in the world, we should put effort into seeking enough material comfort, to seek enough food, shelter, place to live, and so on. Seek that on the level that is satisfactory for our needs. เราอาศัยทรัพย์สมบัติภายนอกเพียงเพื่ออาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้นเมื่อร่างกายเราแตกสลายไปแล้วบ้านเราก็เอาไปไม่ได้ทรัพย์สมบัติที่ดินทั้งหลายก็ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้แม้ร่างกายของเราก็ตามเขาก็นำไปเผาหรือว่าเน่าเปื่อยผุพังไปตามสภาวะของความเป็นจริง But we should remember that all the material wealth that we accumulate, in the end we can't take it with us when we die. Even this very physical body sitting here, when we die we can't take that with us. It goes to the crematorium or it ends up just rotting in the ground. เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตนั้นคือการประพฤติปฏิบัติหรือพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้ดียิ่งขึ้นไป So the thing that has most value for the present moment and for the future for all of us is the developmental development, the mental training of our minds and hearts. ด้วยการกระทำคุณงามความดีด้วยการรักษาศีลด้วยการทำสมาธิเจริญภาวนาสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นหนทางดำเนินไปเพื่อความดับความทุกข์ภายในจิตใจของเรา So this way of practice, the development of morality and the development of meditation to develop samādhi and concentration and wisdom, this is the way to train our minds to free them from suffering. ไม่ว่าเราจะมีทรัพย์สมบัติ10 ล้าน100 ล้านหรือ1,000 ล้านก็ตามก็ไม่สามารถที่จะดับความโลภความโกรธความหลงภายในจิตใจของเราได้ Even if we are very wealthy, we have thousands or millions of dollars, that alone is not able to eradicate this suffering from our mind. แต่ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั้นซึ่งสอนให้บุคคลทั้งหลายประพฤติบัติธรรมคือพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยการรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนาสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นหนทางดำเนินไปเพื่อความสุขที่แท้จริง So then it's only through spiritual practice, such as the method outlined by the Buddha, that we can really eradicate our suffering from the mind, through following moral behavior, bringing our behavior in line with morality, and developing meditation, developing concentration and insight. This is the only way that human beings can really develop their minds to free them from suffering. เช่นในวันนี้พวกเราทุกคนได้เข้ามาทำวัดสวดมนต์รักษาศีลทำสมาธิภาวนาแล้วก็ฟังธรรมเมื่อเราออกไปจากศาลานี้แล้วกลับบ้านโจรก็ปล้นคุณงามความดีเราไปไม่ได้ไฟก็ไหม้ไม่ได้น้ำก็ท่วมคุณงามความดีไม่ได้
ประโยชน์ที่เราได้กระทำนี้เป็นประโยชน์ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต All the good that you've done this evening, coming here, chanting, practicing meditation, listening to Dhamma, all this good you'll take away with you tonight. When you go back home, nobody can rob this goodness, take this away from you by force. It can't be harmed by fire or any kind of natural disaster. This is the real spiritual wealth that we take away with us when we leave here tonight. เมื่อเราออกไปแล้วใครจะปล้นคุณงามความดีที่เราทำไว้ไม่ได้แต่ปล้นวัตถุสิ่งของภายนอกนั้นก็สามารถที่จะปล้นหรือแย่งชิงไปได้ Whatever material wealth we have, that is always at risk. People can take it away, steal it, cheat us to get it from us. But our spiritual wealth is always there inside our hearts and minds. Nobody can take it away. สิ่งต่างๆที่เราได้มาทำในวันนี้เรียกว่าเป็นการสร้างบารมีสร้างนิสัยปัจจัยให้เกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและในอนาคตเพื่อเป็นหนทางดำเนินไปเพื่อความสิ้นทุกข์ So when we practice the Dhamma, we keep precepts and we meditate. And this is the pathway for the ending of suffering. And this is what we call building parami, wholesome spiritual qualities, which will help us both in the present and in the future. ความจริงพวกเราทุกคนนั้นซึ่งมาประชุมรวมกันในวันนี้นั้นก็เคยสร้างนิสัยปัจจัยกันมาตั้งแต่อดีตชาตินับพบนับชาติไม่ถ้วนจึงได้มาพบกันถึงแม้ว่าจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษากันก็ตามแต่ว่าความจริงภาษาใจกับภาษาธรรมก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน The very fact that we're all sitting here tonight practicing Dhamma together is a sign that we've already done it in the past. The causes, we've already created the correct causes, the right causes in the past. We can't tell for how many lifetimes we might have been practicing the Dhamma, but the very fact that we're here tonight is a sign that we've been doing it before. And in the end, when we come together like this, whether we're from different countries, different nationalities and backgrounds, in the end we're all speaking the language of the Dhamma, which is the language of the heart. ถึงแม้ว่าเราจะเกิดกันคนละที่แต่เราได้มาพบกันมารวมกันประพฤติบัติธรรมท่านเรียกว่าเป็นญาติทางธรรมเนี่ยก็เรียกว่าเราทุกคนก็ได้สร้างนิสัยปัจจัยมาแต่อดีตเมื่ออาศัยบุญเก่าที่ชักนำให้เราได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์พบคำสั่งสอนของพระพุทธองค์แล้วเราทุกคนก็มีศรัทธาในการที่จะรักษาศีลทำคุณงามความดีกันต่อไป We all have these causes from the past. This is like our store of wholesome good karma, good causes from the past that have brought us to here, the teachings to practice the teachings together. So we're all like relatives together. ถ้าเราพิจารณาดูให้ดีไม่ว่าจะเกิดเป็นคนชาติไหนก็ตามจิตใจของมนุษย์เรานั้นก็มีความทุกข์ภายในจิตใจของเรา And we all have to face up to the suffering that can arise in our minds from whatever nationality, whatever background we are. We all have this common suffering. เพราะฉะนั้นเมื่อมีความทุกข์จงพิจารณาหาเหตุของความทุกข์และหาทางที่จะดับความทุกข์ภายในจิตใจของเราให้ได้ And it can only be through wise reflection, looking for the cause of the suffering within our own minds and looking for that which extinguishes the suffering in our own minds, that we can really transcend it. การกระทำคุณงามความดีในพระวรพุทธศาสนานั้นย่อมนำความสุขมาให้แก่จิตใจของเราทั้งในปัจจุบันและในอนาคตแต่การกระทำบาปทั้งหลายทั้งปวงนั้นย่อมนำความทุกข์มาให้แก่จิตใจของเราทั้งในปัจจุบันและในอนาคต We have to look to see how practicing the Dhamma brings up happiness, wholesome mental states, happy mental states in the present and both in the present and in the future. But when we get caught into unwholesome mind states and we act on those mind states, then what happens? It brings us unhappiness and suffering. เพราะฉะนั้นเมื่อบุญและบาปมีผลไม่เสมอเหมือนกันเราก็พึงละเว้นการกระทำบาปทั้งหลายทั้งปวงกระทำแต่คุณงามความดี If we really look at these
states of mind, good states and evil states, they have different results. They bring different results with them. We should really look at that. And the more clearly you see the results of these two kinds of mental states, two kinds of thinking, then this will give you the motivation to let go of the unwholesome or the evil thinking. องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นได้ทรงให้ละความชั่วกระทำคุณงามความดีทำจิตใจของเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์เกิดขึ้น This is the heart of the Buddhist teachings, to do good, abandon evil and purify the mind. ถ้าจิตใจของเรานั้นไม่สะอาดก็เหมือนกับว่าบ้านที่อยู่ที่อาศัยของเรานั้นสกปรกไม่สะอาดถ้าไม่ทำความสะอาดก็ไม่น่าอยู่ไม่น่าอาศัยจิตใจของเราก็เหมือนกันถ้าไม่ชำระความโลภความโกรธความหลงออกไปจากจิตใจของเราจิตใจของเรานั้นก็ไม่น่าอยู่ไม่น่าอาศัย You can compare the human mind to a house. If you don't look after your house, maintain it, keep it clean and well looked after, then it becomes somewhere that's not nice to live in. It's dirty, it's unpleasant. And the human mind is the same. If we don't really look after it, keep it clean and take care of it, then it's not a pleasant place to be. เพราะฉะนั้นการประพฤติบัติธรรมก็คือการพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้ดียิ่งขึ้นไป So the flavor of Dhamma practice is always one of mental development, moving from the coarse to the refined. ถ้าเราอยู่ในฐานะของพ่อหรือว่าของแม่ก็เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก If we're a mother or a father, then we have to perform our duties as a parent in the best possible way we can, to look after our children in the best possible way. ถ้าเป็นสามีก็เป็นสามีที่ดีของภรรยาถ้าเป็นภรรยาก็เป็นภรรยาที่ดีของสามี If we're a husband, then we have to do our duty as a husband and look after our wife. If we're a wife, we have to do our duty as the wife and look after the husband, perform our duty in the best possible way. ถ้าเป็นลูกก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ If we're a child or we're the son or the daughter of our parents, then we should try to be a son or a daughter who's a good one and look after our parents. ถ้าเป็นพี่ก็เป็นพี่ที่ดีของน้องถ้าเป็นน้องก็เป็นน้องที่ดีของพี่ If we're an elder brother or elder cousin or a younger brother, younger cousin, younger sister, then we should do our duty in the correct way. ถ้าเราทุกคนพยายามพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้เป็นคนดีแล้วชีวิตในครอบครัวและในสังคมก็มีแต่ความสงบสุข So if we try to perform our duty in the family, in the workplace in the best possible way, this will bring harmony and happiness to our family. เพราะฉะนั้นไม่อยากที่จะกำหนดว่าคนเราทุกคนคือมวลมนุษยชาติเนี่ยซึ่งเกิดขึ้นมานั้นไม่ว่าจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ตามเกิดขึ้นมาแล้วให้เราพิจารณาดูให้ดีว่าถ้าเรามีทุกข์ก็หาเหตุของความทุกข์และหาทางที่จะดับความทุกข์ภายในจิตใจของเรานั้นให้ได้ These simple truths apply to all of us, wherever we're from, whatever our background or nationality. We have to learn that suffering and unhappiness that arises in our mind always has a cause, and we have to reflect, to have a look, to see what that cause is. สิ่งใดเป็นสิ่งที่ดีเราก็พยายามที่จะประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีหรือพัฒนาจิตใจเรานั้นให้ดียิ่งขึ้นไปเราก็จะประสบกับความสุขความเจริญไปในชีวิตของเรา That which is truly beneficial to our minds, to our lives, we have to develop and bring up in our practice. เมื่อเรารู้จักการทำบุญการทำคุณงามความดีเขาว่าการรักษาศีล 5เป็นสิ่งที่ดีเราก็พยายามที่จะพัฒนาจิตใจของเรานั้นพิจารณาเห็นโทษของการกระทำผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวงและรักษาศีลให้เป็นปกติใจของเรานั้นก็มีความสงบเยือกเย็น When they teach that keeping the 5 precepts will bring us happiness, then we really have to contemplate this and look at the causes in our minds when we break the 5 precepts to see where those causes are coming from and look at the results
And if we contemplate this regularly, we'll start to bring our minds in line with the 5 precepts and our behavior in line with the 5 precepts, and this will bring us true happiness and coolness of mind. ศีลก็ควบคุมจิตใจเรานั้นให้อยู่ในขอบเขตของศีลธรรมพอสมควรแต่ใจเรานั้นก็ยังมีกิเลสมีความทุกข์ใจมีความไม่สบายใจเกิดขึ้น When we keep the precepts, this will bring our bodies and speech, actions and speech in line with morality, good morality. But even then, we'll still have more refined defilements and mental afflictions arising in the mind. เราก็ทำสมาธิเพื่อที่จะก่อให้เกิดสติปัญญาในการที่จะพิจารณาเห็นความจริงว่าร่างกายของเรานี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่ใช่ตัวตนเกิดขึ้นมาแล้วย่อมแตกสลายไปในที่สุดSo to deal with these, we have to practice meditation and develop calm and insight. And as we practice meditation, we contemplate the simple truth that this body here is an impermanent phenomenon. It doesn't last for very long. It arises and passes away. การพิจารณาเช่นนี้เพื่อให้จิตใจเรานั้นไม่ประมาทในชีวิตรู้จักขวนขวายในการที่จะกระทำคุณงามความดีให้ยิ่งขึ้นไปBy contemplating the impermanence and the lack of self in this body, it gives rise to a sense of heedfulness, and we develop a sense of taking care with our lives, not wasting time, not letting time pass us by, but to take care to keep developing our practice, developing our calm, and developing wisdom. ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นแก่พวกญาติโยมทุกคนพอสมควรก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาพบพวกเราทุกคนก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ So today I feel happy to have been able to share some thoughts on the Dhamma with you all, and hope you all have progress and meet with success in your practice. And I'll just say this much for the moment. If anybody has any questions, please feel free to ask. ถ้าเราเจริญเมตตาในชีวิตประจำวันแล้วก็เจริญเมตตาภาวนาเราจะสามารถถึงมรรคผลได้ไหมครับก็เราเจริญเมตตาในชีวิตประจำวันแต่เราจะต้องรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนาด้วยจิตใจเรานั้นจึงจะทำความเห็นให้ถูกต้องและจึงจะรู้ธรรมเห็นธรรมหรือถึงมรรคผลได้ Yes, you can bring make metta practice the foundation, or loving kindness practice the foundation of your Dhamma practice. Because when we practice metta, then we naturally bring our minds in line with the 5 precepts. Our behavior becomes harmless and in line with the 5 precepts. And then as we develop our meditation, develop samādhi and insight, we will naturally be letting go of mental defilements. So again, practicing metta to its completion goes in line with the Buddhist practice. Does that answer? The question was, why is Thailand having so much problems at the moment, with maybe 1,000 people or so killed in the government's war on drugs in the last month? ถามเรื่องการปะทะระหว่างรัฐบาลไทยกับพวกที่ขายยาเสพติดมีข่าวลงข่าวที่นี่ภายในเดือนที่ผ่านมาประมาณ 1,000 คนตายไปเสียชีวิตไปที่เจ้าหน้าที่ครับกำลังฆ่าเสพติดจะมีความเห็นยังไงเพราะนี่เป็นเมืองพุทธศาสนาทำไมต้องเป็นอย่างนี้
ก็บางทีก็เป็นกฎหมายบ้านเมืองซึ่งว่าทำเพื่อประโยชน์ของคนส่วนมากแต่เมืองพุทธเนี่ยก็เป็นเมืองพุทธศาสนาแต่ว่าก็ยังมีกฎหมายบ้านเมืองที่ปกครองประเทศนี่เพื่อความเป็นอยู่เพื่อความอยู่เป็นสุขของปวงชนทั้งหลายเนี่ยอันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เตือนหรือว่าได้มีการที่จะปราบปรามเกิดขึ้นหรือว่าที่เราได้ข่าวเนี่ยก็อาจจะเป็นจริงหรือไม่จริงทางนี้ทางอาจารย์หรืออาตมาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ทราบข่าวในเรื่องบ้านเมืองเท่าไหร่นักPersonally, he doesn't actually read the newspapers very much, so he's not sure whether you can believe everything you read or not. How much truth there is in all that, he can't be sure or verify it. But he says every country is the same, and Thailand, even though it's a Buddhist country, is just the same as other countries. They have their laws and regulations which the government tries to enforce, and that these laws and regulations are there for the common good, for the benefit of the majority, for the benefit of the population. So that's why sometimes they're enforcing these laws. It's for the common good, but the actual details, how many are dying and so on, he's not really sure about. ที่เขานู่นทางโน้น Someone else? ดูข้างหลัง The question is, does Ajahn believe in devatas, and how can they help us in our practice? ถามท่านอาจารย์เชื่อว่าเทวดามีจริงไหมถ้าเชื่อว่ามีเราจะปฏิบัติต่อเทวดาหรือเทวดามาช่วยในสนับสนุนการปฏิบัติของเราได้ไหมถ้าถามอาจารย์ก็เชื่อนะว่าที่บวชนี้ก็เชื่อในภพในชาติในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอันนี้เรื่องการที่จะมองในเทวดานี่ก็เป็นคนเรานี่แหละซึ่งเมื่อร่างกายแตกดับไปแล้วได้ทำบุญได้รักษาศีลก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ยแต่ว่าเทวดาจะมาช่วยเราหรือไม่ความจริงนั้นตนก็ต้องเป็นที่พึ่งของตนซะก่อนเราทุกคนในความจริงหลายๆคนก็เคยเกิดเป็นเทวดามาอันนี้เป็นอาจจะก็เคยมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยคือสลับสับเปลี่ยนไปแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยแต่เราไม่รู้ไม่เห็นความจริงอันนั้นเราก็อาจจะลังเลสงสัยในภพในชาติในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารแต่สำหรับอาจารย์นั้นเชื่อในการเวียนว่ายตายเกิดเชื่อในภพในชาติเชื่อว่าถ้าทำคุณงามความดีก็ก่อให้เกิดความสุขถ้าทำความชั่วก็ก่อให้เกิดความทุกข์จึงได้เข้ามาบวชอยู่ในเพศผ้ากาสาวพัก He says the reason that he ordained as a monk in the Buddhist religion is because he has a belief in samsara, the cycle of birth and death, that as sentient beings we're subject to birth and death, and that there are other realms of existence, that we've been born and died many, many times. So he believes, yes, there are the heavenly realms, there's devata realms as well. There are those beings that come, they're human beings like ourselves who have done good, lived a good moral life and done good, practiced in accordance with the Dhamma. And when they die, because of that good karma, then they're reborn as devatas. He believes that. As far as whether these beings can come and help us, the Buddha always said we have to learn to help ourselves and make ourselves a refuge to ourselves. This is our first priority rather than, say, waiting around for somebody else to come and help us.
he also said that maybe all of us here have been born as devatas in the past. We don't know. We could have been born as humans, devatas, anything. We don't really know. So in the end, that's an uncertainty, something we can't solve. So we have to just accept that that's an uncertainty in the mind, and that's not really our priority now. Our priority is Dhamma practice to eradicate suffering and unhappiness from our minds. This is what's really important. And he says what he really believes and can prove now in the present moment is that when we practice according to the Dhamma, we do good, we bring up wholesome mind states, then this will bring us happiness. And when we take the other path, we follow unwholesome mind states, and we think and we act on those, then that takes us to unhappiness and suffering. And this is where our real practice lies, and this is what we really have to do. I've heard about other meditation traditions, and there's one particular tradition which I've been exposed to recently, which teaches that the master, the teacher who is wanting from God, can actually take away the karma that particular person, the follower, has actually incurred in this life and also in past life as well. And when I heard that, I was a bit skeptical about whether this is possible. And if not, why is it that such things are The summary of the question. The gentleman has been, you were studying or you just heard about? He was exposed to another tradition, another teaching where there's a master who is supposed to be an incarnation of a god, and he can help remove the disciples' karma, bad karma, from this and past lives. And he wonders if that's possible, true, or if not, why would they be doing that? พอดีโยมเข้าไปศึกษาสำนักก็มีวิธีก็คือมีอาจารย์ที่เขาถือว่าเป็นเหมือนเป็นเทพและสามารถที่จะล้างปาปกรรมของแต่ละคนได้สามารถทำให้ไม่ให้ผลได้ทั้งชาติบาปกรรมที่สร้างไว้ในชาตินี้และอดีตชาติอาจารย์เชื่อว่านี่จะเป็นไปได้ไหมครับแต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ทำไมก็จะทำอย่างนั้นคือว่าการที่เราทำกรรมที่ไม่ดีไว้เนี่ยแล้วใช้คนอื่นล้างบาปกรรมที่ไม่ดีเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะใครทำกรรมใดไว้กรรมนั้นก็ย่อมให้ผลทำกรรมดีก็ให้ผลที่ดีใครทำกรรมไม่ดีก็ให้ผลที่ไม่ดี As far as I understand the law of karma, then it's impossible for one person to extinguish or remove the karmic effects that somebody else has created for themselves. The law of karma is something that we're all the owners of our own karma. If we do good, then we experience the fruits, the pleasant results that come from that. If we do bad or do evil, then we experience the unpleasant results that come from that. And nobody else can change that. กรรมเป็นผู้ให้ผลกรรมเป็นแดนเกิดกรรมเป็นผู้ติดตามกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยใครทำกรรมดีก็ให้ผลที่ดีใครทำกรรมที่ไม่ดีก็ให้ผลที่ไม่ดีเนี่ยเราทุกคนเนี่ยก็ต้องสร้างกรรมสร้างบารมีสร้างคุณงามความดีกันเองเนี่ยจึงให้ผลได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เนี่ยในระดับเนี้ยเราก็ต้องมาอยากจะสร้างกรรมที่ดีสร้างคุณงามความดีต่อไปเราก็มาทำคุณงามความดีอย่างที่เราทำเนี่ยเราเป็นผู้กระทำตนเป็นที่พึ่งของตน We're all the owners of our karma. That we're all the owners of our karma. That we've been born as human beings like this. This is the result of good karma, and to make use of this human birth to develop ourselves to do more good karma. In the end, we have to be our own refuge, and we have to take responsibility for our own lives, our own actions. Whoever does good and
puts effort into their spiritual practice will receive the fruits of that. They'll receive, they'll experience happiness from that. ความจริงไม่อยากให้ติดอยู่ในลัทธิในนิกายหรือในสมมุติว่าเป็นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามหรือศาสนามุสลิมอยากจะให้ดูตรงที่ว่าจิตใจของสัตว์ทั้งหลายนั้นมีความทุกข์ไหมเราทิ้งสมมุตินั้นไปเสียคือว่าให้เป็นศาสนาสากลให้เป็นสิ่งที่สากลว่าใจของเรามีความทุกข์ไหมถ้ามีความทุกข์ก็หาเหตุให้เกิดทุกข์รู้จักความดับทุกข์รู้จักหาหนทางให้ถึงความดับความทุกข์อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ I would encourage you all to look beyond the conventional reality and not to attach too much to the conventions. So like we have these different religious conventions or names for different religions or different systems of teaching. We say there's Buddhism, Christianity, Islam, so on and so forth. But I'd encourage you to actually look beyond all that to see just the universal truths that affect all of us. And in particular, just to look at your minds from moment to moment, day to day. Am I suffering now? Am I unhappy now? What is the cause of this? What is the way of how should I practice that will lead to the end of that suffering? This is much more important for all of us. ครั้งหนึ่งตอนเป็นฆราวาสตอนเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่นี่ร่างกายของเราคิดว่านี้ร่างกายนี้เป็นร่างกายของเราแล้วเราปวดหัวปวดท้องไม่สบายเราก็รู้สึกว่าทำไมร่างกายนี้เป็นร่างกายของเราแต่เราบังคับบัญชาให้หายป่วยไม่ได้ก็เลยมีความรู้สึกสงสัยขึ้นมา There was one time when I was a student and I got ill. I had stomach problems and pains, and this started me thinking, because normally I assumed I had the view this body is mine, but then I was thinking, well, if this body is really mine, it should be under my control. I should be able to stop this pain just through willing it to stop, but I couldn't do that. บางครั้งเราเรียนหนังสือกลับมาเนี่ย3-4 ทุ่มความคิดไปในจิตใจก็คิดสารพัดเรื่องสารพัดอย่างเราก็มีความรู้สึกว่านี่จิตใจของเราแต่ว่าทำไมเราบังคับให้จิตของเรานั้นมีความสงบเยือกเย็นไม่ได้ทำไมเราไม่ต้องการคิดเรื่องที่ไร้สาระหรือเรื่องที่เป็นกิเลสเนี่ยทำไมอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นมาภายในใจของเราจึงมีความรู้สึกสงสัยเรื่องจิตใจขึ้นมาเหมือนกัน Or at other times when he was a student, say sometimes he'd come home in the evening after his studies and he'd notice his mind is very distracted, scattered, thinking many different kinds of thoughts. And many of those thoughts were thoughts coming through defilement, greed or anger. And this would stir the mind up, get the mind caught into different moods. And you notice how this is all leading to suffering in the mind. So this is what stimulated him to think, to want to practice further, to go deeper, and to say, well, why does the mind have to suffer like this? จึงพิจารณาถึงความจริงของชีวิตว่าชีวิตของเราและสรรพสัตว์ทั้งหลายมีความเกิดขึ้นมาแล้วไม่มีใครที่จะล่วงพ้นความแก่ความเจ็บไข้ได้ป่วยและความตายไปได้เลยเราก็เลยรู้สึกว่าชีวิตนี้สั้นนักการแสวงหาความสุขไปในโลกนี้ก็เป็นความสุขเพียงเล็กๆน้อยๆเป็นเพียงความสุขเพียงชั่วคราวเท่านั้นในจิตใจจึงคิดว่าปรารถนาที่จะแสวงหาความสุขที่แท้จริงปรารถนาที่จะแสวงหาความสุขอันไพบูลย์ Looking around at other people, he saw other people, even animals, are caught into the same kind of experiences, and he realized that most of us, we just spend our time trying to find kind of short-term happiness from the material world to try and get us through this suffering that we experience in the mind, but it can't bring us true peace of mind. And so this is what stimulated him to think, well, there must be something more, something really more profound, a more profound kind of happiness, somewhere deeper in the mind. จึงพิจารณาว่าคุณงามความดีอันใดซึ่งมีอยู่ในโลกนี้นั้นเราปรารถนาที่จะพบอันนั้น So
that this is what gave rise to his motivation to practice, and he wanted to find the true happiness that comes through developing the human mind in a very whole. The summary of the question is, how can we find this inner peace, ultimate happiness, when the problems of the world won't go away? Something like that.ใช่เราก็ต้องตั้งใจที่จะชวนกันรักษาศีล 5ให้เป็นปกตินะในชีวิตของครอบครัวแล้วเราทำสมาธิเนี่ยเราไม่ใช่จะมาทำเฉพาะที่พุทธสมาคมนี้เรากลับบ้านเราก็ควรทำให้ต่อเนื่องทุกๆวันมันเพิ่งจะเห็นผลนี้ถ้าเราทำชั่วคราวแล้วเสร็จแล้วออกไปเราทิ้งไม่พยายามที่จะมีสติมีปัญญารักษาจิตใจของเรานั้นก็เหมือนกับว่าเราโยนก้อนหินลงในบึงหรือว่าที่มีจอกแหนคุมเต็มโยนไปครั้งนึงจอกแหนก็กระจายขึ้นมาข้างๆเสร็จแล้วก็รวมไปใหม่นี่เราต้องโยนก้อนหินลงไปบ่อยๆจอกแหนก็จะได้กระเพื่อมขึ้นบนฝั่งนี่เหมือนกับเรารักษาศีลทำสมาธิเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะทำวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่งเราจะหยุดเราต้องทำไปเรื่อยๆถ้ากิเลสไม่บรรเทาบางไปจากใจเนี่ยเราก็จะไม่หยุดในการที่จะทำคุณงามความดีหรือทำความเพียรนั้นเนี่ยนี่เราทำชั่วคราวเราก็รู้สึกว่าปัญหาต่างๆมีมากในจิตใจของเราแต่ถ้าเราพยายามที่จะพัฒนาจิตใจเรานั้นให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยการรักษาศีลให้สงบในเบื้องต้นเนี่ยทำสมาธิในท่ามกลางเจริญภาวนาในที่สุดเนี่ยความสงบความเยือกเย็นใจก็จะเกิดขึ้นมาเอง The important thing is the continuity of practice. It's not enough just to say, come here and meditate for half an hour once a week, go away and expect all the problems of family life or the world to just disappear from that. We really have to develop a continuity of practice and take the practice away with us when we leave here. You have to practice, try and bring your behavior in line with the 5 precepts so that they become normal, your normal way of acting in the world. You have to practice meditation on a regular basis. Wherever you are, you're at home, you're here, you're at home, find time to practice meditation all the time, regularly, every day. It's like you can compare meditation to like if you have a rock and you have a pool of water, say a pond that's covered in algae and kind of plants and stuff completely covering the surface. You throw a rock into it and momentarily all the algae and the moss and stuff would separate. But then as soon as the water calms down, it'll all come back in again and be just the same as before. So you have to throw another rock in to get it to separate. And if you keep throwing rocks in over and over again, and gradually all the greenery, the algae and the moss and stuff will gradually move away to the sides of the pond. And this is the way practice is. You have to keep doing it. You can't just meditate once and then go away and expect the mind to be peaceful. The defilements will come up again. Greed, hatred and delusion will come up again. So then you have to go back and sit meditation again. And really, Dhamma practice is an ongoing thing. You have to look after your mind from day to day and use mindfulness, use wisdom, use the precepts to really train your mind so it becomes part of your life. So the question is like, how can we reconcile our own practice with the greater suffering around us? ยังติดโลภหรือเราควรจะทำยังไง สำหรับโยมก็ต้องรักษาจิตของโยมให้ดีคือว่าพยายามมีสติดูแลรักษาจิตใจของเรานั้นให้ดีนี้ความดีอันใดเป็นความดีซึ่งเราพึงจะกระทำได้ก็ให้กระทำสิ่งนั้นนะเริ่มจากตัวเราก่อนมันก็จะกระจายออกไปเองจากชีวิตครอบครัวเราก็จะดีขึ้นคือสังคมก็จะดีขึ้นไปตามตัวถ้าเราคนเดียวจะแบกทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไว้กับเราคนเดียวมันก็เป็นแต่ความทุกข์เท่านั้น Probably the most skillful way to deal with this is to start with yourself first, because this is where we can really change the world. We can really work with ourselves, and by practicing
ourselves, developing our Dhamma practice, then the results of that, the more good we do with ourselves, the more we calm our minds down, the more wisdom we gain from our practice, then we can share this with our families. The effects of this will already spread out to our families and to the society around us. That's probably the most skillful and practical way to help the world. If you're just going to sit there and carry the entire suffering of the world on your shoulders, one person, all you'll find is that your mind is very unhappy, a lot of suffering, and that's all you'll give out to the world as well. You'll just give them back all this suffering because you're trying to carry all the suffering of the world on your shoulders single-handedly. Best thing is just to start where you can with your own personal suffering and notice your own, use mindfulness to look after your own mind, and then you'll be able to help the other people around you. The significance of Theravada Buddhist chanting. การสวดมนต์มีประโยชน์ยังไง การสวดมนต์นั้นเป็นการที่จะฝึกหัดทำให้จิตของเรานั้นอยู่กับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเพื่อให้จิตของเรานั้นมีความสงบเยือกเย็นแทนที่เราจะไปคิดในเรื่องที่ไร้สาระหรือเรื่องที่ทำให้จิตใจของเรานั้นไม่สบายใจเราก็มาสายทยายมนต์เนี่ยทำให้จิตเราสงบขึ้นมาได้ในระดับหนึ่ง Buddhist chanting is a very skillful way to develop wholesome mind states. When we chant, we're recollecting the qualities, the virtues of the Buddha, the Dhamma, the Sangha, and at the same time, because we're focusing on our chanting, we're using mindfulness to focus on our chanting, we're letting go of unwholesome mind states. So it's a very good way of calming the mind down and a very good preparation for meditation. Can one appear in the spirit to other people in other dimensions? โยมหมายถึงโยม You mean when you say one, do you mean yourself or other people? ไม่ถึงอาจารย์ ที่วัดก็จิงโจ้ก็เห็นอาจารย์อยู่นะจิงโจ้ที่วัดก็เห็นอยู่พวกผู้อื่น He says one example of beings in other realms seeing him is the kangaroos at the monastery. Could Ajahn expand on his experience separating the body and mind when sick? เวลาเรามีอาพาธเกิดขึ้นเนี่ยเราทำสมาธิเมื่อจิตสงบแล้วก็ใช้สติปัญญาพิจารณาร่างกายของเรานี้แยกแยะออกไปให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายอันนี้ส่วนเวทนาที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรานะเราก็หาสมุฏฐานของโลกว่าโลกนั้นปรากฏที่ส่วนไหนในร่างกายของเราเราก็ใช้สติปัญญาเพ่งพิจารณาแยกแยะว่าอาการเวทนานั้นเนื่องด้วยกายเวทนานั้นก็เป็นอาการอันหนึ่งเนื่องด้วยกายไม่ใช่จิตนี้จิตนี้แยกเวทนาออกจากจิตแยกจิตออกจากเวทนาว่าจิตก็ส่วนหนึ่งร่างกายนี้ก็ส่วนหนึ่งเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนามีสภาวะเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไปเป็นธรรมชาติคือถอยจิตออกจากร่างกายของเราความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายถอยจิตออกจากความยึดมั่นถือมั่นในเวทนาจิตก็จะมีความสงบเยือกเย็นบางครั้งถ้าเวทนาไม่มากก็บรรเทาหรือหายไปได้ He says when we are ill we should use mindfulness to calm our minds and to try to meditate when we're ill, and in our meditation to contemplate
to see the body, the fact that the body is really a composition of the four elements, earth, air, fire and water, and that the mind is one thing, the body is another thing, and they're not the same. There's a separation. And also to use our mindfulness and our insight to contemplate, to try and find which part of the body, which area of the body the actual cause of the illness is, and to actually focus on that, the cause or the area in the body where the pain, where the illness, the problem is, and to notice the feeling there, the unpleasant feelings, vedana, and to notice as we contemplate that vedana arises and passes away, and to try to notice that there is the body, and then there's the mind that's aware, and then there's feelings or vedana, pleasant and unpleasant, and that these three things are separate. As far as the unpleasant, painful feelings that arise when we're ill, if we're very, very mindful and use our mindfulness and meditation, we will be able to see that feelings are just feelings. They're not me, they're not mine. They are just feelings that arise and pass away. And the more we see this, the more we focus like this, we might actually occasionally get to the point where all those unpleasant feelings pass away and disappear, even though we're still ill. And we can make our minds peaceful in the middle of our illness. ถ้าสติปัญญาพิจารณาสอนให้ใจเห็นความจริงว่าร่างกายเหล่านี้เป็นของไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนเกิดขึ้นแล้วย่อมแตกสลายไปในที่สุดนั้นถ้าสติปัญญาเห็นชัดขึ้นที่ใจจิตของเรานั้นจะไม่หวั่นไหวต่อโรคภัยไข้เจ็บหรือต่อมรณะภัยทั้งหลายซึ่งจะเกิดขึ้นภายในร่างกายอันนี้ในการต่อไปคือว่าจิตนี้จะไม่สะดุ้งกลัวต่อโรคภัยไข้เจ็บต่อมรณะภัยทั้งหลายหรือที่ท่านเรียกว่าเห็นแตกก่อนแตกเห็นตายก่อนตายคือเห็นความจริงก่อนที่ความจริงจะมาถึงจิตก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนออกไปความโลภความโกรธความหลงก็ค่อยๆบรรเทาเบาบางลงไป If we are able to contemplate, to use our mindfulness and our wisdom, then we contemplate the simple truths that this body is impermanent. It's not our body. It's part of nature, and it's impermanent. It's as a finite life. One day it will disintegrate. If we can really contemplate to see these truths, to see the impermanence of the body, even when we're ill or if faced by death, when we see this truth very clearly, it will give rise to fearlessness. We won't fear illness. We won't have aversion for illness. The mind will be peaceful even with illness. Or even in the face of death, we'll be fearless in the face of death. When we really see that the body is just, say, a natural phenomena that arises and passes away, we just see the natural, that's a part of nature. This is what gives rise to true wisdom, and this leads to fearlessness. อย่ากลัวต่อความตายนะเพราะว่าคนเราทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยย่อมมีความตายในที่สุดเราพิจารณาให้เห็นความจริงคือพิจารณามรณานุสติเนี่ยเพื่อให้ไม่ประมาทในชีวิตเท่านั้นแหละเพื่อที่จะได้สร้างสมบารมีสร้างคุณงามความดีให้ยิ่งขึ้นไป So when we contemplate like this, our fear of illness, fear of death will gradually abate little by little. This is one of the Buddhist contemplations, the contemplation of death, the impermanence of life. And the result of it is that our defilements, our greed, hatred and delusion will gradually subside, abate little by little, and we will become one who is very careful with what we do, how we spend our time, and we will put more and more effort into the practice because of this realization. Is it true that the mind is the greatest deceiver of all and can make the body ill? ก็เป็นส่วนของความจริงว่าเป็นความจริง
Yes, that's true. Can a lay person in this day and age practice and realize the complete ending of suffering? โยมถ้าเป็นฆราวาสส่วนมากก็ทำปฏิบัติในคุณเบื้องต้นได้ คือรักษาศีล 5ทำให้จิตบรรลุโสดาบันหรือสกิทาคามีได้ แต่ถ้าคุณเบื้องสูงนั้นส่วนใหญ่ต้องถือพรหมจรรย์คือรักษาศีล 8ที่จะทำจิตให้เป็นอนาคามีหรือพระอรหันต์เนี่ยแต่ส่วนใหญ่แล้วพอที่จะรักษาศีล 8นะก็จะมาเข้ามาบวชมาประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญสมาธิเจริญภาวนาจึงจะเป็นไปได้โดยง่าย For lay people, keeping the 5 precepts, it's possible to develop the first 2 stages of enlightenment, Sotapanna, stream enterer, Sakadagami, once returner. However, generally, to develop the last 2 stages of enlightenment, Anagami, Arahant, you would have to keep the 8 precepts, celibacy, and generally that would imply going to live in a monastic community and following a monastic lifestyle. So the question is, through our own practice, are we able to develop our own practice and then radiate positive energy, maybe to help heal other people who are ill, or help them, affect them, and how effective would this be, or is it? Are we the only ones who are going to receive the benefits of our practice? Something like that. ก็แล้วแต่กำลังจิตของผู้ที่ปฏิบัติถ้ากำลังจิตนั้นบริสุทธิ์มากเท่าไหร่ก็พอที่จะแผ่เมตตาหรือช่วยบรรเทาทุกขเวทนาได้บ้างแต่ว่าถ้าจิตของเรานั้นยังมีกิเลสอยู่เต็มอยู่ภายในจิตใจการแผ่เมตตานั้นก็ไม่เป็นไปได้โดยง่าย It's possible for a practitioner, the more they practice, the purer, the more peaceful the mind becomes, then they will be able to, say, as we say, spread metta or radiate loving kindness to help relieve some of the suffering of other beings. But the effectiveness of this depends on the purity of the mind, how peaceful the mind is. If the mind is still full of greed, hatred and delusion, very unpeaceful, then it will be impossible to spread anything, radiate loving kindness to other beings.